Hello guys, may buntag guys, may buntag. So, tabi-tabi ta guys kay bago pa ta namahaw guys, relax kay basi mapindik ta guys si tagdagandagan ning Davao guys. Si pangita si taguko din ng kaymanan guys nga. Di madugay guys, mamatay ra may punta guys. So, madato magagmapobre guys. Mas nindot kid guys nga nagi kay Ginoo si mong kinabuhi guys kay ug mamatay na ta. Natay kadong kinabuhi guys nga mangkon nga mao nang langit guys. Ayog tugot guys nga mamatay ka ning kalibutan na nga way kasiguraduhan ng imong espiritu anon nga bahin. Nakita ko guys nga maingon nga sila kabalo kung unsa ilang adtuan. So diyang bahin na guys, makaluluoy kay ka. So buta ka, bungol ka ug amang ka sa kabubuton sa Dios nga naa nakasulat sa iyang pulong guys. So hindi ka ma-blind guys, dili ka ma-ignorante aron makasiguro ka. Ingon pa guys sa Roma chapter 10 verse 17 guys nga ang pagtuo nagagikan sa pagpamati ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So unang-una guys nagkinahanglan tag pagtuo. Aron ta makadawat og kinabuhing walay katapusan guys. Nga ato naman ko ng kinabuhing walay katapusan guys nga mao na siya guys ang kinabuhing walay katapusan guys nga ato mangkon. Ano siya gitawag guys og kaluwasan. Dili na sa atong lawas guys kundi sa atong kalag. Ini mo na dunggan karon guys mo ni siya atong kalag guys nga silutan ni guys sa Ginoo guys kung nagpabaya ta sa atong obligasyon dito bangas atong buhing Dios kay guys mo na hinungdan guys kanata ning kalibutan tungod kay natay obligasyon unang una sa atong Dios ug ikaduha sa atong isig ka tawo no labaw na sa atong kaugalingon guys so mo na nga maningkamot ta guys kay sa una guys nga wala ko nangalagad guys ni atras ko wala ko nagsimba wala ko nilag Dios mutuo sa dili guys nga akong duha ka tikod sa akong tiil guys taginani kadag ko ang bukol guys nga nihubag guys akong likod tikod kina guys mutuo sa dili guys so meaning guys but pasabot sa Ginoo guys nga dili gyud siya mosugot nga muundang ta sa pagpangalagad o simba o pagila niya. So mo na guys, kung di wala pa nimo siya na-experience siya guys, sinatiya gyud siya guys, ila-ilaha gyud siya guys, pinagi sa mga taong nagsulti sa pulong sa Dios og diya pod guys sa mga taong nagtuon og labaw na sa tanan guys, gisugo niyang tao nga magbasa gid guys matag adlaw, no? Adlaw gani o gabi guys ang gitudlo sa Ginoo guys nga pabasahon o patun-an sa Ginoo ang ayang pulong guys. Tungod kay dahil siyang pulong guys, matod pa ni King David guys, kung may tungod sa sala guys, makalikay gid ka nga naman ingon si King David guys nga Psalm 119 verse 11 masura guys kung ako masayop. Ingon si King David guys nga giampingan ko ang imong balaod o pulong sa akong kaugalingon. So iya daw kaugalingon guys. Giampingan ko ang imong pulong sulod sa akong kasing-kasing. Ingon pa si King David guys. Aron dili ako makasala batok kanimo. So diyang napita guys. Kung ampingan nato ang pulong sa Dios isip atong giila nga Dios atong kinabuhi si Jesus Christ nga gipadala sa atong amahan guys. There is kalibutan dawaton na siya isip atong maluluwas base sa John chapter 3 verse 16 guys nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak des kalibutan aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabuton sa kinabuhi nga walay katapusan. So mo na guys nga nagkinahanglan ta og kaluwasan guys, nagkinahanglan ta og pagkinabuhi nga uyon sa kabuton sa buhi nga Dios guys. Base sa mga tawo nagsulti sa iyang pulong o sa mga tawo guys nga nagtuman sa iyang pulong guys. Dili lang sa pagpaminaw kundi dili sa pagtuman sa sugo sa tumbuhi nga Dios guys nga nakasulat sa iyang pulong. Maningkamot kita guys nga magkinabuhi tang uyon sa iyong kabuton. Kay anytime guys mawala ta ning kalibutan na, mawala mo kita. Wala po ta kay balo karon ba ugma ba sunod tuig ba. Na guys unsa ba nga year? Aron at least guys nga ready ka always. So mawala na tanan guys. May buntag. God bless you. I love you all.